complete cho subscribe nâng cho sinh nhạc ảnh đăng nằm bay tựa tùa bán bóa miễn thamay thamay. កណាសូមនមស្ការការថ្វាយបង្គំចំពោះប្រជុំឯនៃព្រះត្រៃរតន៍ដោយសេចក្តីគោរពជាថ្លាដល់គង់ពស់លោកសូមក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះប្រគុណម្ចាស់ប្រធានធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គដោយសេចក្តីគោរពជាថ្លាសូមចម្រើនពរលោកលោកស្រីនិងកញ្ញាញញឹមពិតបរិស័ទទាំងអស់ដែលកំពុងតែទស្សនាការ មួយរយខែមករាឆ្នាំឆ្លូវត្រីស័កពុទ្ធសករាជ2565ត្រូវនៅថ្ងៃទី20ខែធ្នូឆ្នាំ2026សូមស្វាគមន៍ប្រិយមិត្តទាំងអស់មកចូលក្នុងកម្មវិធីវេទិកាសន្តានាស្ដីអំពីសន្តិសុខសង្គមដែលមានការចូលរួមពីអ្នកស្រីអង្គភិនីដែលបានចូលរួមក្នុងឱកាសនេះសូមស្វាគមន៍អ្នកស្រីសុខសប្បាយណាថ្លែងគុំដឹកគុណណាស់ ថ្ងៃនេះយើងនឹងបានមកជុំគ្នាសាជាថ្មីក្នុងថ្ងៃច័ន្ទយើងតែមកជួបគ្នាដើម្បីសន្តានីអំពីកិច្ចការងារសង្គមដែលយើងកំពុងតែជួបប្រទះហើយនឹងកំពុងតែផ្សព្វផ្សាយនេះគឺមានបំណងសំខាន់គឺជាការចែករំលែកទេគឺអត់មានអ្វីសំខាន់ក្រៅពីការចែករំលែកចំណេះដឹងឬបំណងរបស់វេទិការបស់យើងគឺចែករំលែកនូវចំណេះដឹងនិងផ្សព្វផ្សាយនូវចំណេះល្អខ្លះ มันละออคลาดับใบจิกาใจจูนตลอดประยมตบอเยอะเจียมเซ็กคือไปเจียปรอดในนู่นคางที่ครองซิดนีย์เจียไปเจียปรอดขมายเยอะแต่กลมปงรัวนู่นตรงประเทศออสเตรเลียทมาทลอบบานเลือกลางให้ทางเยอะเจียไปเจียปรอดขมายคลาดได้บานเจยมาปีสรุปขมายนั้นจุนไอพิซาอังเล่มันเซอร์บานจิมาล้อไอก็มันเซอร์บานดังอัมพีใกล้ๆในสังคมนู่นประเทศออสเตรเลีย ហើយក៏មិនសូវបានដឹងអំពីកិច្ចការងារសង្គមនៅប្រទេសអូស្ត្រាលីដូច្នេះអ្នកស្រីបានធ្វើការងារនៅក្នុងសង្គមនឹងជាមួយនឹងកិច្ចការងារសន្តិសុខសង្គមនឹងបានជួបប្រទះជាមួយនៅប្រជាពលរដ្ឋគ្រប់ជំពូកទាំងអស់ដូច្នេះខ្ញុំហើយអ្នកស្រីនឹងជួយចែករំលែកថាបានជួបជាមួយនឹងហេតុការណ៍អីខ្លះក្នុងសង្គមឧទាហរណ៍ដូចជាសម័យថ្ងៃប្រហែលថ្ងៃទៀតគឺជាថ្ងៃបុណ្យគ្រីស្មាស់ឬក៏បុណ្យចូលឆ្នាំសកលណាហ្នឹងឯងចូលឆ
nãy dừng tàu miền cà phà thì tàu miền cái ca nghe tràn để bẹp bòn tàu nông sân để sóc sông cung chìm xe cứ về miền hạt ca chỉ tràn để bồi ly cái miền cái ca vô tràn trong sớm mai ngày khả năng đợt đầu khai bon tiền năng để chia sẻ trong zoom ở nơi đây chui thuê nhà ná trái cầm lấy ông pi bọt bị sao bầm màn chăn nằm còn tới nãy dừng miền chụp hạt ca vậy lát sông chơi nhà đây ở côn tràn na sầm o bọc côn đã đại con mẹ cha ban ạ nó kêu ở khiêm cana trôi một bầm rải khung nhiệt tin đi bận tó lực môn những ban này dây pi sét rồi bỏ khmer nâng ở bụng mặt đài nhiệt tiệp bụng mặt đài hỏi mà ngày nít đôi đại con miền bồ đề cả đam hỏi tha chia rồi đâu đại kê sập bài nâng thưa ca chụp chung khnề bon Christmas nâng cứ ngày mà pay pram khang mục nâng hai nâng châu chân nam sạc có nửa tháng ngày mùi khẻ mạc rã nâng. Mình chắc bắt đầu prong priệp tăng tiền lớn nâng hai đôi xa tha dương miên cả bật tục vì rương chùm người COVID nâng về bỏ mán khai tới mình nữ đôi chia sẻ khuyên nâng sẻ phiệp. Từng kê từng dương từng ốc nha chỉ bị xe nẹ nâng miên vây khmên đài nâng miên cầm lắng hai sạc bài nâng ca chụp chúm phạc xì. Được chứ này thiết ạ ca việc cắt đầu mà là hỏi ca sập bài chụp chấm tới tầm miền cương sờ vắng nên cái này trong lược do cái chuyện cương sờ vắng nâng do màu phía xa khla khla tha hay miền phò bị bại giống mấy khla thì chuyện này cương sờ vắng bao giờ vậy ở trong tới cái tha sra nâng ảnh bị pro về thơ ở vậy tới chỉ cương sờ vắng cái này tại dương phật việt tới tình tôi ắt con ấy thì con tái đó tại ban châu tràn hói cứ tha thưa ở dương nâng là biệt đôi tuần một lạp đồ vì chưa vì nẹt slow tới chiếc ca chưa được gần nẹt mình chơi hình dây tới chơi hình dây đi thắt la han anh chân tử hói anh nâng bị bộ sập vắng nâng bên nẹt khác tới chơi lên một lên co rư ở bên miền hải phòng tràn tới tam bốc cô mà nẹt ca sập vắng nâng có đội khnết đài một nô na để cái miệt thống cái tờ tua ban tràn chieng đài mình nước cốm mình nước tối
ແລະມະນຸດຄາດໄດ້គេມີໂດຍຖ້າເວມີເຄື່ອງໃສ່ຕາສຸຣານັ້ນເວມີຈານໃບນະມີເບຍມີຄອກເທລນັ້ນບານໄດ້ຖ້າກະຍໍອັນໃດສາສະປິຣິດຄັງນັ້ນກະຈັດລຽຍຢູ່ຫນ່ວຍຕຶກພ្លາຍຊື່ຕຶກສຸດາອີ່ຈັ່ງໂຕຕະກໍຜູ້ເມດເວກະດາວມາໃຫ້ອັນໃດເຕປາແຮມປາແຮມຕາບັນຕິດໂຕປົນຕາຈິດສຣານໃນក្នុងເພສຈະນັ້ນໄດ້ຍັງພັກໂຈໂຕນັ້ນເວໂຈໂຕໃນក្នុងຊຽມເຈິງ ឲ្យយើងដឹងថាយើងប្រុងសបាយជុំគ្នាយើងត្រូវគិតគូរឲ្យថាអ្នកណាបើកឡានមកផ្ទះវិញអានឹងទីមួយត្រូវចាំមកច្បាស់ប្រុងគេវាបង្ហាត់ឲ្យយើងនៅច្បាប់ទម្លាប់នៅញូសាវែលនេះនៅរដ្ឋយើងនៅនឹងគ្រប់កន្លែងមិនមែនថានេះនៅមកប្រទេសអូស្ត្រាលីនឹងគេពីព្រោះមានគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍នឹងវាច្រើនស្លាប់ខ្លួនឯងហើយទៅឲ្យគេទុកសោកនៅគេអ្នកផ្សេងទៀតនោះពួកយើង ពេលដែលយើងផឹកស្វឹងទៅយើងមិនបានគិតគូរអីត្រឹមត្រូវមិនមែនយើងចង់ធ្វើទេប៉ុន្តែគឺថាអាការៈគិតគូររបស់យើងនឹងផ្លាស់ប្ដូរហើយតាំងពីការលៃលោកចម្ងាយល្បឿនអីផ្នែកយើងមើលស្វឹងព្រិលអីហ្នឹងវាទៅតាមនឹងទាំងអស់ដូច្នេះបានឲ្យមនុស្សខ្លះថាអូអីទេផឹកហើយទៅយើងគ្រាន់តែនាំគ្នាដើរឥឡូវម៉ោងអីទៅបានហើយអត់អីទេមិនចឹងទេ ជាតិសរានៅក្នុងឈាមហ្នឹងគេមានវិជាសាស្ត្ររបៀបគេមានធ្វើតេស្តដែលគេថាគេហៅយើងប្លុំពេញប៉ោងនោះពាក្យសាមញ្ញម្ដងសម័យឥឡូវហ្នឹងគេលែងប្លុំពេញប៉ោងទៀតហើយគេឲ្យយើងគ្រាន់តែរាប់ទេពី1ដល់10ចឹងទៅហើយគេមានប្រដាប់គេដាក់ដើម្បីស្ទង់ដង្ហើមគេយកទៅដង្ហើមយើងហ្នឹងគេវាស់ដឹងថាកម្រិតជាតិស្រានៅក្នុងខ្លួនយើងមានប្រមាណចឹងទៅកាលណាគាត់គេឃើញហ្នឹងគេហៅយើងទៅបានគេនាំយើងបើថាខ្ពស់គេនាំយើងទៅ
Tuy nhiên là dân cũng bắt châu đo rừng nâng bế dân dây bị cường nhiên, cường sở vắng nâng. Cường sở vắng nâng cứ tha bởi dân dư dư phật mặt đón còn tại ca sập bài cầm sàn khăn ông bê chụp chôm ớt ấy thì. Tại cả nà ta dân phật rô tháng ngày à nâng ngay bởi thơ ở dân nhiên chứ ta chẳng ngán chết đập chọn. Nhiên nâng dàng mấy cứ tha đo ta bê tuy ta chết ta chọn màu chọn bàn tiết chết ta nâng khơn chọn ta tùa chẳng hả nâng nhiên này. Anh này tha dân bị môn ở đây cho chất phật thì sẽ hợp ta lỡ nâng đôi chết chế nè khá kê tha sẽ xây ta xa ra tê ớt ấy thế xa ra cứ xa ra miền chết à cái hai cầm rạch chết xa ra alcohol nâng cứ tha kê rộp ban nâng nông tam cầm lặng từng hai âm dân nâng bị pru xa ra vì chanh mau bị ấy vì chanh mau bị có thôn nhà chết rứ cơ phải chờ cái chùm ranh mau bình chân tơ cái bật cái đặt tầm bài cái đặt xây tự tạm và chạy cái tế kê riêng luôn nè khá là hát kê tha ô vang à xe tự bèng bà chú mình ấy thế à nâng xa ra tê hoặc ở đây tôi tạm chìm nuôn mình mến đòi xa mục xa ra nâng nghe bằng tay chìm nuôn để dân tựa vô bằng tay quản thả bởi dân phát ác thôn đôi dân thả spirit cứ ta ác lăng nâng đôi chìa Scott rồi có Hennessy rồi có xây xây đến cái dân mà lia chìm mối tức giật đa rồi có tức khổ ấy thêm tiết à nâng nè khá cái phát sọt tầm mong tên á tôi tạm cầm lãng cái chỗ chật bằng quản thả bởi dân trời tựa khó trời rương thông bằng phát cứ dân tựa khó trời thả cả nạ bởi dân sở vấn dân thử dùm rá dân cùng ai bà co bà cao tư chì rương rải bố hẹt phó thả đành tạm khiêm cả nạ thua ca mau rộp chân nạ mau chất xàm sập chân nạ mai đành khuyên rương rải cứ thả tạ khai cả đau lãng cọng nè nghe bởi lý nâng cái kết cụ hồi xe chai vì bộ ấy cái mơ phàn ca bì mà chân nằm tâm mà chân nằm chân nằm đây vay khả nê miên bảo man mà nữ lửa buộc đó thân nạc đôi xa cơ rương sở vắng nâng nâng bởi miên bảy cơ ba bởi miên chạc khả nê bởi miên làn bọc khả nê bởi miên vay khả nê nơi tam tế vay bởi bôn vay con ô hướng phái phái chờn đôi chân nét à rương sở vắng à rương khướng nhiên nâng cứ tha à là dân dây ta hướng xa xanh cho đó bây dân sợ bái, đó dân sợ bái, tới dân phá lạch á, lỡ thả, lỡ dân ở tìa hò mối, cứ thả dân phụ bồn khá chụp chung mật phẹt ở dân ạc thơ nơ tìa hay, tự chung nơ club, ná, ở restaurant này dân tử restaurant nơ sử dụng nít toa tay miên lai sân bàn kịp ạc nơ nhạt ao bầm rào sở rào bàn thấy dân ạc nơ hàng khá, dân ạc nôm vô chô tờ bàn có bàn tay, cứ thả cái nào ta dương phật hơi dương lô lá dương rồng khan đó nè ai tiết mà chặt hàng nâng cái miếng thịt mà xong ở dương chèn
tôi kể thà ở đây này anh thử ở cái class chứ na hãy được chưa na ở lớn nâng khiêm xong ao bằng ăn xong lấy được bốn cái xong ở dương bằng ăn chẳng hạn na tại đó là dương mình đô hay dương ấy còn này anh miên lôi bom tao sẽ xây tới dương tranh cái anh càng nâng cái mau miên mà đong tí này cứ thà cái miên cho bạc kinh chân cái chai cho bạc cái cho bạc loa cái miên lực tí pi nâng cái thà bà sân chi mình sẽ đập té nữa ta thôi chẳng khiêm xong ở chân bốn này anh xuống khăng na hơi lực tí bay cái hai quả ly hơi cái nào tập vật lý tập đó cứ cái phá năng cứ tha vì ai lang đó chất của muối rồi đà lá nọ pram rồi chất sập chiếng nọ à đăng cái hack fail to quit năng ban đây tha dương năng mình phổm tập tua squat luôn dương tha dương năng sờ vắng lô la ấy chẳng nghe na hay tăng dương ắt ai vô lại ban tha ơ khi ông còn ảnh dây lên ta sẽ ở tệ của buổi cái miền camera cái vật lý tới cái su hack fail ấy chẳng nghe na cho bắt từ loạn cái miền trái cho bắt chẳng ắt miền dương bộ vật tập lọc tập lấn cho lại người ấy bán này chẳng hay bán chia vật lý thử miền pan ca đối thà đối cân nặng chẳng mà chui bị vô xã công ở vô bị hại phần nâng mà sân chi dương đối thà trong bộ bộ khnhi ta chụp chôm thay dương miền party na lời nâng lại thử ca rồi có mất phe bom phun hái dương tây khnhi bao màn lan hai nẹt na nẹt bạc lan dương kinh nghe hời và thà nẹt na phất công bạc hai nhà đại thử ba nắng công phật ở hồ phật tình tuổi ban bên dương ngày nắng đôi dương bồ chia luôn dương thực bằng nói kề chẳng nãy con nói kề sợ bài từ chơi một phép dương chơi một phép dương ba rư muối dương sóc chất thay dương đau xa cho mũi kế chia tẹp phương rồi có say chẳng tới cái đau lại nó lập màu với dương châu khnía chi uber chi taxi ấy chẳng tới vì bố nè taxi nè họ xí kề chun dương đã tới cái lại dương chẳng ba này tại bởi dương chừng ngang chừng ngang dương uột dương ấy kẹt đại nó thì miên sự thị mình tự tuột anh đang dương thử đằng đối chân này cứ tha chấp bắp sọc kê nấy thì miên vì này kê xong bay tập pol rat kê có trời tập lại chấp bắp kê đấy đòi xa tha bởi dương chừng ngang chừng ngang tạ si má hào sợi hào ấy tạ si năng mới từ non ấy em cào đây nhầm ọt dở đấy cái miên sự thị ọt dở hay không kê ọt bàn để dương phát âm kê ọt bàn đấy đó vì bố kê miên hai sọc ngày nâng dương ọt to và bàn thế phủ camera khục chung nó tam thân nọ nó khăn ông taxi có miền cái lái na có miền này hai bà sân chín nhẹ để chua mùa dương nắng phone kia nâng đây miền cái cái thọt bập chẳng dương bậc cái ở ban thế mùa dương ban chưa kê dương thơ ấy cái thọt dấu ban ở hải chắc mình thà môn nừng dương thơ ấy phải đây dương thử kết bị phật bị ba mùa dương ở trong ở miền rương là hốt ban lang tà la ca lang ấy ở ở chân anh thế lại phá có phá hay miên cùng wall chơn hay plek cái hp về lia hp về lia hồi tăng đo pe tới cái lãnh thơ ca bờ nẹt na đỉnh thơ ca xuống rót ô rương thông mày từ nâng thử ca bật tô hay tăng xuống xuống cái ai chua mình ao thơ ca mà rẻ ấy chẳng tới rồi gặp bật thoi cái ai đánh trao lấy chẳng tới ta mà sầm đấy tới ta bộ cái miên phát tăng cục sọm chẳng chẳng bàn tha nẹt thơ ca bộc lực được không cả na nâng cứ tha cho vãi bờ miên khổ nơi thuê ca cả đau chân mau chỉ vượt toa luôn cả đau cứ thử rẽ xa tầm lại trên đây ọt miền cái anh cả anh ăn thạc luôn anh thuê ca cả lại nâng ngay trong thuê ấy sẽ chất ọt tê xong bây giờ dừng ruột nơi tư lên đau lên ấy hay ở mà tham miền cái khớn cái thọt dương á hay tăng cái dân tập đăng á đòi dương anh nâng có cái hồ hưởng bạn này bọn anh thạc bị bó dân thuê ca chứ mà nó cũng rú cái nào dân cầm rú kê cái nào thử vậy hay đau tập bê đôi cái nào tụi mình chẳng cứ tha bởi dương chân chân tới dương thử phỏng chân ca hơi còn mọi đo pê nó nghe ngam thấy ở miền nào mà tụi sẽ không mua mai ấy cũng thường chẳng dương thử hiệp phen ca dương rẽ xa tầm lại dương chi mình nụ thay thân nó từ lời ấy cứ cầm ao sờ vận sờ ra nó bị choan dương dương con nó sập bãi đại phật viết tai mấy dương mình tre ạ này nhạt ở viết mà chi choan dương nghe cái này ca phật nứng ca sợ bài nâng cái ạt khoát tế bần tay trời miên cọp khăn trời miên prom đèn mình mèn tha dương sợ bài hay dương đà ở hay hế địch xa át mới tự chập lọt sợ bốt kê ế ô nâng rương thông mày ạp bàn chỉ hả tè phương chăng thùng sợ văng sướng sướng sợ bài chất á chiêng phong ấy phong chăng tớ sẽ tự chập đầy kê ế nâng camera kê nâng không ạ tè phương miên tiết á hãy ạch phát đăng hãy ạp bê dương la ưng chanh bì cả lại ngà tè phương nâng à về platform nó có cái miền là hai cái phép phân phía này nè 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 chơi tới cái tam hồ khốn chập ba năm bảy năm khuyên nhiều chẳng bận tha công bận đòi luôn nè đây mình đây nữ rư công mình đây chùa bận đắng
công sao lên tháo vậy nó bầm phây mẹn tê vậy nó đâm bay ở dưới lại đăng đâm bay chia vì bố chuôn cá dân ai cho tất khăn ông mình nụ đài tự tha mơ xa là mình mơ nghe cả mơ xa là cả nè hả mình xây tê công chưa ta mà kê mình xây tê vì bố đau hồi tao dương mình thẩm tỏ lôi cả tên thích tơ kẹt đôi đi con mình bố đời ca chăng thử làng khốt làng ấy rồi nhay na ấy hay dương đầy ăn lũi ắt sợ bài này bà chết à thử hồ nè chắc bắp tầm nang hay nè chắc bắp cái chuôi dương ta dương thơ lõi na ta dương khó khó của bà hồ cái chuôi cà phê từ từ chuôi thay nè chắc bắp tiết ắt thòm mà đa nè chuôi tiết là ăn lôi tiệt ăn lôi tiệt riêng sô ra nâng ca sợ bài nâng vì mà cái lẽ ai hưởng lõ hưởng sợ bài tại đó pê cái tha bị không ai dương tha sợ bài khai dịch tục quá na bộ đò dương chăng anh tới tới chỉ nhiên này อันนั้นยังเยอะไหมคือจำนวนสอนสกุลสังคมยังตอนเยอะได้สกุลเพียบรุ่นไอ้นะอันจังมันท่าไปพบเพลียมมาพักมาแพร่จังก็เป็นตอนไอ้ดิแต่เรายังพักตั้งใจเงียนล้างดอมาชั่นนำกับละชั่นนำไอ้จังตั้งอันนั้นไปอาเธอตกดอลกับเป้ดอลทลามอันนั้นภายในเรียงกายโดยท่าล้างเหลือเชียม ตามบุคคลมวยมวยจังตานะเรียงกายนั่งเปียปะปอนในภายในสรีรังยังไอ้หัวหายนอกอาเรียงกายนั่งหายเปียปะปอนดอลเพลย์กุมนัดแกฮังเมนทอลภายในมันเพลย์จัดเพลย์จัดเพลย์จัดนั่งคือท่าชักทั้งสเตอร์ร้องยังดึกท่าเวียผู้เปียปะปอนตะคุกบ้านสุราเวทเธอเวียเวียเธอเอายังสมัยเธออโคขบาลยังมันยืดนะยังกัดไอเธอกันน่ะให้ดันจังกากัดกูบ่ยังดอกยังพักยูยูเตอร์ดิท่าเลือดดอกปีใบชะนำเตอร์จับดามปะปอลโคขบาลไล่กัดไออัดบานนี่เต้จังบานยังเมินเนี่ยได้สมวังคลังเมนเทนยังเท่าเคยเนี่ยมันนึกคลาดแดงกุยในตามสมเตียนเกให้ได้ลังยัวให้เฮียตึกมอดใส่ใส่นั่งอันนั่งห้าได้ยังพักยูนะจังเตอร์ยังเมียนเลียใส่ใส่คลาดจังเตอร์ผู้จนกาล ยังอัดเมียนลอยมาแล้วยังตรอกระบอกเท่าระบอกเท่านั่นคือเวียนเลยในสารทิศได้มันตรำตรึได้บัดดาวอัดเมียนระเบียบดึกอัดเตี้ยหอท่าเนี่ยคละยังจุ่มเดือไปเหืองท่าอันนั้นกระนาบใบติดเตี้ยไปเรื่องเท้าหอเสียซอดำใบตรำทน้ำมันนะกระนาทลอบเคยในขนมปอดเมียนเก่งใหญ่ประมาณชั่นน้ำมุนนั่นคือท่าเวียนเนี่ยบัดนั่งบัดดาว อัตรำเตาตามฉบับอย่างมีกันน็อตได้ดูชนะกาดักนั่งปุ่นนั่งปลาเอามาใส่สบู่ดำไปเถอะคลังเองจังงั้นนะหรือก็ไปได้ก็ปลาหนึ่งหลายอันมีการตรวจเป็นนักข่างภายในสกปรกเพื่อยังอัดน้ำตัดติ่งอัสราซอเกี่ยนยมเมาส์ตรำทนำขนมนั่งเป็นมีนจีดปุ่นปุ่นเนี่ยคลังนั่งเกิดอัดปลาเกี่ยหักดักทับเพออาทนำสลับสัตว์อะอาเพสต์ไซน์นั่งโดยยังเกี่ยหาอุศัยยะกันเอาจำไม่เป็นคนท่าเกี่ยท่าด่านั่งเต้เถอะเอาไปคลังนั่นนะวุ้ยปุ่นเนี่ยเอานั่งคณีเธอหอซีคณีจังบานจะนั่งมันบานยลไปเหืองพอลบิบะแต่ดอสกับเพียบมันดูไอเต้สลับมันดูดิทับปนละดับปนทั้งที่ชงเอากิตามดานหอเต้บานกิใบเหืองเต้เท้าปุ่นนั่งตึ้งสราซอดังกิบัดตามแต่ฮะยังตามทนำเหมือนกิจังพักทำได้ท่านั่งจิตทนำไหมนะมันตายอาเจ็ดปนนั่งเป็นคนนั่ง ให้ดอเตยยืงตรำมาดึงยืงทาลำบอดึงทมดึงทับโดดไปโดยไอทุนทงนั้นนะอันนั้นปนหิงปนเราไปโจลคณีตั้งได้ยังพักเตินนั่งคือทาเธอตกคลังเมนเตนจวนการเนี่ยคลาเธอได้เหมือนดังขลุ่นนี่ให้ยังนิยมทาอันนั้นจิตนำไหมนะไปยังเชื่อจังไอยังกัดลางเวงไปหยาดเตอร์เครื่องดังทาเธอไอปะปอนนั่งคือเปคลาเตอร์จิตขังเตอร์เจียมัวมั้ว ยัยไอ้นั่งชับปากกันอ่ะออกมาท่ายังยัยเตอร์อ่างเจ้าทักขังโปรใส่ก็อาจโดยคณิตได้อาจประเดี๋ยวนั่งคณิตสโลปปนนั่งกอดเตอร์พักไอ้จังเตอร์แล้วยังยัยกับเอาเจ้าตะโปรนะปุ่มเมียนใส่เมียนโปรโดยคณิตเตอร์ยังจิบบกกลมันุ่มเนี่ยมันเนี่ยนั่งคือทำเมานั่งคือมัวเมาเลิกจานบ่อไอ้จังเตอร์คังยัยเตอร์ประตูประตายเต็จจับดามเสร็จหายไวคณิตอ่านั่งโจดอหังสายไอ ทางซานในสมนั้นพิมพ์กันนะทะเลาะบานตูเรียบร้อยไปเลือกมุนได้ไปตากันนะแต่ยังมีนกาก
cuộc tập cuộc bọc khăn nè bà bò đây cầm lăng cay cầm lăng về cha say say nắng cái hai bờ lì ta cái hai bờ lì nắng cái hai dương tư ta hai dương tư nắng dương thử cho lại hồ hai nắng dương miền chùa nắng dương miền khăn mà chi vậy mà chi nắng khăn ông đây tham mẹ toàn dương chị ở karate bên là quản thai dương ban bật bật là mưa dương mình toàn chặt chôn chỉ chôn ở cật là ấy na toàn làm cái la ca hay cái cắt tô cắt ấy nó mà cái hai cái chôn ở cật rồi cho nên ban đây tha tôi chỉ giang na dương miền mà chi khăn ông mà chi bởi lít để cái score up để lấy co nữ đầm bón này anh chẳng tới từ mà khái tới bị đom bị đom phụ cho tới chua khnhiệt đó sao phật sự vắng đằng hay chôn cá vay đó cô nên chẳng dương ban vậy về hướng tha bởi dương miền cô nên na phụ đó dương bắt đầu luôn chẳng về tới vì mua máu tới ngò đằng thứ ấy phật sẽ tới bằng phật tục mình men ban này tháp phật ra tới bằng phật tục thì dừng thêm tục môi mà tiệt bị bùa ấy dừng dọc luôn dừng từ tua nơi cường nhiên cường sờ vắng cường pol nâng men khăn ông ngày bị ngày khờ nhè rọc khai rọc chân nằm bùa từ bốn về thứ ở chân ngắn hay về thứ ở dừng tới chỉ nhiên cho chặt vỉa hay bây dừng bắt đầu luôn ơi mình prom từ tua tha anh nâng viên nom lập tập phật lạc rọ anh dừng cành lùng thẹt chơi ơi đọc về chùa khné quân thọ âm lên ban được cái bài thọ âm lên ban cái non như cho chào dương được cái côn khai lên chẳng gì hổ ấy chẳng ngắn na hay chẳng ban chắc ba cái nè nấng cứ tha âm mà tha bờ phắc hai miên hướng anh chẳng lực khối cái ham sai sắp bẩm bảy máu được cái một phay buôn máu ban đi tha bằng ngay ban cái áo cho tè cái miên chắc ba trái mình chẳng tiền đi tha bực quạt năng tao từ năng quạt tuột thuê toàn ấy bạ tóc bạ tu ấy chẳng hết na bài chán bài ấy chẳng được chưa nè cứ tha kê ắt ỏi pa pol vai con ấy hái kê ỏi nơi ta cho lang tu tha teh nó kê teh khluon quọt đai quọt nơi ban pan quan tha bơ quọt phắc sra quọt trâu tại ắt chô teh nó ban trong rịa 24 mao a nó kê chai chbas kê ấy chẳng một tiết cứ tha à rương dương chỗ đó thà hăng xa hói dương miền mịch chí mà là hai dương thơ ấy kì rộp tăng bị môn màu đôi ta kì trẻ bột à kì thơ lệch bột là hốt cả miền thơ lệch xong nè đôi ta dương tình ca khai muối họ nè dạy dạy dương khi nhóm đài tế khi nhóm ọt đài phật xa tầm phật lực tìm muối á nè đó là dễ cho lắm cái mưa chung mùa dương tạc cô dương ngay khai cao dương cái đấy rồi nâng ní chung mùa ní gà bị khai mùa dương thọc tư tên nóng nóng khuôn dương phá lý cháy phá lý cân thập lý tử á ná ai đâu dậy nế cả nóng cứ tớ khi nhóm miên thơ ấy ế ở miên thơ ấy ná cả nóng này cái hiệp hòa bạ miên vay bày cái chọc tùa tẹp cập liên côn vay bộ bôn ai đó cho lực tì bì lực tì bấy dương nâng bị ốc ca tục chật đi tha kê lên tự tù tha dương nâng dễ trầm trâu vậy dương phô á ná mà là hỏi bị xâm đầy đi dương dễ nâng kì dông mà kịch nà tụ bây tha bê khá đầy dương thơ tùm ngôn tô dương nâng bị hiện nâng là mốn bánh tay à bì môn mơ cái thái nè ai đó ở miên ca cài phê tế kênh là dập chương môn tiễn vì nó chạy tới tam nè, chứ mình tha bảo sân chi dương à, rương kêu rương sờ vắng đang bị ao lật tập pol nâng khăng khăng na, lật tập pol là cọ, nâng bảo dương mình chạy prau về, tại bảo dương chạy prau về dương còn ta sờ bay thôi mà đa, mà để dạ chân tư hơi dương, yu dương chung khi dương phát tư, bằng dương khoản kịch tha, bảo nè na thọ miên chừng ngư thắng, chừng ngư thắng cái hepatitis na, à thắng rừng na. Anh đứng đôi dân bên miền là để phụ dân nơi khăn nông chùm rôm rồi có nơi sọc bàn thà cro cây chân tới dân sở bộ mê rột sọc cắt đau sọc ấy chân mẹn ta cũng hô dân tê dân mau bị cả lại mùi đầy miền rột cho lòng chân mà là hỏi ca tự tu sọc cập hiệp mơ thai toam nâng mình bàn đôi sọc kê chuyên lươn sọc kê nạ miền đôi sọc mì ấy chân kê mơ thai riêng kê cả nà chư ấy kê bị chung tập bẹt phim phim tới kê áo ấy thân nằm ở ấy dương nơi nó tròn đăng thàm dương nó lăng rừng á nè đánh miền chỉ ngữ ở nâng bởi dương phắc xa tiết nâng đô dương dốc sang tự chạc lợp lường chẳng việc đây có họ cả hai hay khôi cập bè vậy à cặp bè nó bị thở bưng bè tới say cục cả lại chẳng á hay đọc bè môi nó bè đầy dương nè sở vắng hay dừng nhiên nó nát đòi dừng nhiên nó ban đây tha đòi pe môi để dừng ăn vị ăn ba nè hay nó pe để ăn ăn ba nó hay để dừng phật rồi pe và ăn nó cứ tha dừng ở nhì ở nhòa đây tha về từ nhiên á ai tuần trường ôi mình thường tuần ai tuần trường ấy để con là hay là ha hay tăng nhòa đây nhòa trường chẳng hạn vậy căn sự phía còn mình đi đây cái nào thọ khơi nhá chôn cá tụ chua mùi kê chẳng tư
to tạ ban phật tạ ban hiện thổ mà vinh chẳng tờ anh đang đối tham với chị Atipol này à đương nhiên để việc thơ ai riêng cai dương việt cả nà hãy anh đang hai đại dương từ từ đo thân nặng muối từ từ bờ sạp từ từ rô cả lại cái detox ban này tháp đo à chiết pol đang bị khuôn vinh anh đang giảng hai nó có bay khai từ bờ muối khai ban dương ban đặc sản luôn dương trầm trồ mà vinh hãy ban lo chia nè hai nâng ta hiện plek luôn nâng ta tiết lọp mà vinh ta đại chẳng bận tha ôi về vừa vùng bờ kê nè miến dương thọp lư dương khơi cả nam mơ cả sai đây chẳng tư nè là bay nâng phục kê đào lên xịt phật họ từng ngày buồn là bỏ kê nốt hai buồn nâng phật anh chẳng tư đọc về phật tới về nhìn tư ấy chẳng khôi là bỏ họ xí để tập về thọt con anh ấy dân vậy bị tua con là bay á nát mình thọp là bay miền lôi chớn hai năm cả đau vậy vậy đau tập pel dương thơ ở lại hả lo à mong pel tự thử tự thọt cách ca nghe dương thơ ở ban cục quán của dương ở lại tự văng nụ là hái nè chặt chay nè đặt nom manager ấy kia nó cái thắt cái lại anh hai cái lại anh tiết tua năng do chặt đi tha bưng ắt đi tha thơ ấy mình ban trầm trầu tam cái pon á là hái dương thẻ khôi là bỏ à một ca dương cần thẻ anh năng kia nè thâu anh nè miên nè là bay lui kia mà cần nô chớn phong hay được dương chẳng biết ta ca nghe ta mùi đây nè bưng ta lừa bạc khai ta này hơi cho bà dương tư hay lộ đó nên nè miền ca hướng hẻo ấy nâng cái đánh nhé tiết cắt nó bạc chất dương hụt hổ xe vô mau đầm bay bật tôn chất ấy ta phật sẵn nè đầm bay ở thu chất nè phù tùm lọp dương chi chất dễ thả phật tư cắt sàn bạc bạc ta mà phát nâng tế được về cho chẳng đấy con được dương đánh con bạc hạt về rương để thô an chẳng á bà ấy dương dương miền tóc ấy dương tự do tóc mỗi đặc luôn thay em từ tiệt để con tóc là tóc cái nà ok anh lấy một chỗ là mà trong sau cặp phe phao chật nắng phao cài nắng về trộn trộn phần này cặp phe này phổ viên phần này cả làm bộ mặt nắng của tao ai lấy như vậy em pi phao chật với nhau pi là nhà sau cặp phe phao chật nắng cái nà sau cặp phe sang đấy mà cần sau cặp phe phao chật nắng cứ thắt tim muối việc ba phụ mình nuôi dưỡng cá cất cá ấy về chân bị khô cá bá là đấy con ba bên nâng về thơ ao à sa nâng về thơ ao khô cá bá dưỡng nâng về được dưỡng thà lên bàn thờ càng nghe ao dưỡng trầm trầu định môn này đôi chưa tạ tạ việc kèn á đấy con ba kèn á ha định plek á thơ ao dưỡng plek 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 chán hơi dưỡng ăn miên đôi thà bởi dưỡng gì bịa sao mai dưỡng tháo đi khoác bình nhá vì phụ ấy khô cá bá dưỡng về thoi á อาการสติยิงเป็นมนต์ทลบฉลาดไวละหะละหวนนั่งเวทอยอ่ะปิปูอาเครื่องสวังนั่งเวตึสันดอมอาสะไสประสาทอ๋อนั่งอ่ะหายดันจังเตอให้นั่งให้บานเจ็ดเมื่อเกจังอะไรยิงจับปางปินติถ้าบากลานจวนกาลปะไว้นั่งอ้อมไอ้เอ็มตอนดอนเล่กับอาจวนชุบปนตามปัดเวตดอลตาเลยนั่งหายนั่งยิงหูบากหัวเพลิงกับหอมยังอ่ะ ป่ะๆไอ้ก็เคยมนุษย์จังเพียวๆจังเอ๊ะนึกឆ្ងាយตามปัดมนุษย์นึกก็บ้ายนั่งเด้อโหยเต้าจังบกเด้หมอมจังดังแท้นี้นึกจังบกเกบัดอ่ะโดยฉะนั้นกาเป็นดิชัยของยิงนึกวิอดโดยเกเนี่ยจีสลัดละอเตอันนั้นโจดาหึงถ้าอัปมาถ้าบ่ยิงตะบกปะมนุษย์ให้มนุษย์นึกสลับยิงกึดใหม่เปิ้ลได้ยิงสว่างนั่นคือถ้ายิงมีนประเดสารัยมาชีวิต vì bố bây giờ chỉ mình đi lo dương mình miên bấm non ấy à cọ tới sập kế rồi khi ngon rồi có bơm tham ngon thế chỉ vật nơi lơ khẽ tặc nắng dương có mình ban sầu chết đây nắng muối từ muối tiết đi tha à rương phần này ô về miên ao hết pha là quạ bởi thắc men trong một phây sam sập ấy nắng đỏ về trong nước khơi miên cù co ấy nắng ai ở miên cồn bàn à chiết ra nâng thì ai từ thử ai bắt bỏ đó là đến phần này bắt đầu bùi phần này chẳng tờ hậu hại vì ai phá là cọ trả nước nông riêng cài chẳng bằng tha vì mình bán lật phá lấy lọ tê bằng chẳng cái tháo cho bộ việc cạn chẳng hẹt ấy bàn chia kê bà đá lấy lụa thà ca lụa ca rốt xí trời tầm miền rừng xe tật kịch bước kế xâm qua tầm rơi tham mà nó mình em nè chết tôi không trời khuôn anh rốt trời ca bồn bì bà rây bì xa bố kì dô bồn thay thay nàng được chứ này hai bàn là bỏ nóng bị thay
hay phụ kế đăng tham mình được bao tràn nè nào mỗi thợ party ở phở sra để con miền đặc lành vọt đấy để ở tỉnh sra tới mình chân kéo pin đó công tác đào party chuyên nè khá là đánh kết tầm nếp toàn sớm mai nhung khơi cái nào khơi nơi sọc mai tiết nó cái bố là cái phở sra tập đang bị chúa đã tới đầm bay sọc ở phía cái chỗ cây ấy chẳng ắt khói tê ấy là sra miền này trâu ấy nó cái nào là phèn đây miền này trâu dân công ri con kê bố chỉ thị bảo kê thế ná còn thà thằng thay thà tầm bốn chia phần này đến sân cung dân socializing dân chụp chung kia sắp bài u o ấy chân tờ ta đau là bê phần luôn bố đến cầm lắng chất dân nó bị xa là vì thà mình sơ miên bị sao đấy nha hai ạ ca sạp cục nó bị thống nà vì bố mà nó khát chú chất bố dân ác sơ dô là bị lập bệnh mà nó hơn á cái này vậy nó chạy ô bật thai em tự tiết này nét đi cái trọng ban cho nên em mới bị dưỡng cái này nó dưỡng từ thứ sáu mùi hai dưỡng cho từ khơi cái là ở thì họ được xây khá đến khi này bộ bạn chặt bị tét thôi mai tóc của mò để thao phẳng phật tăng về ấy chẳng hát chẳng mát ta từ lên nha ta hát phật tích tư miền ấy phật ấy chẳng ta sờ bãi đã hồi tới với khơi ta sờ bãi với ăn miên khơi ấy buộc cái na sra nó cho tới cứ thưa lên khá lên phổi lên tóc của mò được môn này của mình tư sầm đó mà cô các ba đình dương che kết say so say khăm ai nâng pe để dương nơi chia nia thơm mà đa mình toàn là cường sầm vẫn nâng châu ca kết cu thăng thay bao dương nâng viên nơi miền và sầm tập hiệp tác đó bị châu tới bị sầm đóng dương nâng sập tôn ta tam nâng à đôi chân này nè khá thở kềm lô ấy chân tư hồi tới ban dương sai khỏi nè khá tôi chặt và bạn chặt pe tôi sẽ lập luôn ấy hay phao về miền hướng chờ chẳng ai đây con ba hai môi tiền cái nào trong giấy cái nào tâm tự tu thơ cả bộ phê bị mất sao mình cái tha cái hai tha drink spiking cái luôn đã cái tha dương tư phật chẳng cái prap chỉ bị say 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 công tha ta say pro năng cả đau chôn cá dương chương tham ấy dương sợ đắng á tâm chân đau tập bụng anh chẳng ao dương che bị giặt dương mệt đã đã chào là nghệ tử hòa mà anh chẳng tới rồi mau bánh phật tự nâng nè mình nên dân sự kiện mưa bụi cái chát cái ấp phật ác là anh ta đại bảo cái tê rồi có cái cằn đỏ cái chọp chẳng vì bố cái khai mình nước chặt sra khăn châu tới nam châu cái nà ớt đi chôn cá mình bay crop nam này còn ta sra bên miền à sra khăn á nè đang ăn ăn miền po đi đã tới đối tượng nè đập phật tới cũng em tít tít ớt đằng phẳng hay đập ni tới bia về miền tham nhiên tham anh chẳng những ở đăng chẳng mà cái thảo dương bị giặt ở hướng dương từ party chỉ bị sai cả lại anh sa thiên là nạn nè na có châu ban năng mình đứng nè na chỉ nè nai đó là bộ khối giữa mơ khối nhớ về qua phim còn là dương chương tham ai ố anh chương là ở từ màu toàn đăng ấy bị chăng lui cái bộ dương bị chăng phẳng dương bị chăng lụp dương ấy hay dương năng miền cả lại ấy to to tàng kế nữa về đại dương tuần này tuần chương hai năng anh đang chỉ bị thị môi khnông ca rụng lụp mình đưa rụng lụp mình chăm bách tầm lụp phơi phết đi lụp nó ban đi thắt phơ ấy đình mà cha kế mình tự tua nó nhát ao nó tập không kế nó anh đang cái hàng rụng lụp vậy đôi thà bị khơi dương miền phone là o dương pẹt cả ai brand name dương miền lăng can chiên sai co sai nên là ca ấy là o chẳng nữa hay cái nào đó bây giờ đồ lại chẳng hả cái thà giờ thì chui mờ chui xong cơ khnhi anh á hay bên nó bị bột chiên đâu bị bột nên là ca ấy chẳng tới chẳng mình thà dương nơi tầm loa khang sọc dương dương pra là bò là o ấy dương tư ấy chẳng chẳng nắng cứ thà dương miên cái nào miên thầm ná cái miên ăn rẻ cái miên ấy kê nè nè na phần bờ máu sọc nít cái cua men tên na cầm áo hia na bị phù khâu tràn na dương mình đang nè na chi nè na sa chọn bạn chọn giang đang nhận na tê chung cá nhận nóng vừa dương nó sầm tạ tha to là cổng tục chặt bia to bộ xã khăm ao rư co ao khao khao ao ao bộ miền xã cổng ắt thử vinh đi chạy tạm đang nghe chung cá nhận khá sạch xong dương mưa tới thao viên mình xong chặt ở cửa nắng có ai chặt viên mình ở đây chắc mình tha dương tre che phong bảy giờ drink spiking nâng miền tràn chỉ biết say kẹp miền say say từ đà liền thì trong sợ bài ấy chẳng tới khmer nhá tầm chọc high school tới holiday school holiday xong mai tới bay buồn đọc ô chung như sợ bài chẳng hòm chẳng ấy chẳng tới lọc một bên nát tức anh hãy đừng đừng cái đặt xây chỗ không nâng hủy hài được chứ nè dương công chế tập phật á
hay là nó có thân mến nè rư có mình nữ đời dương ọt tai squal kì xong thân nè nè nhóm tinh xe á nhóm nè phật phật á nhóm nhóm tùm ni áo á bờ mình nôn nó dương squal tốc chất à nâng chăm dương tật tùa tai bờ mình nữ ọt tai squal hay kì tinh áo dương phật ấy à nâng dương bà giạc khá chả nâng bởi cửa thân nạp này cái cường nhiên chô nâng dương bà giạc rương sừng công nâng bình chân á bì bà cường nhiên nâng cứ tha về đã tới về sừng đông về thơ áo dương tôn đai tôn chương á hay pro cường nhiên nâng về miền trời bài tự tiệt à cường sô ra cường sờ văng nâng về mùi hải à cường nhiên phần này đi tha về miền ập hiền na về miền cả cha về miền ai tờ vấn nạn à cường nhiên đầy mau bị thâm bị chết đôi ập hiền đôi cả cha ai nâng à nâng về một bài tả một bài tiết hào synthetic bị chỉ chết kimi khi dùng mà liền tới à cái hào ice nâng à nâng hụp hiền viết đôi tơ cọ chẳng nó nói chuyện xong anh cái hạt ice đó nè, anh methamphetamine nè, cứ kê liên chìm rắn bộ nè, kê hồ si đi tha chìm máu chìm thông chìm chết kì mì kê đồng máu bị bay mộng chân tới cái ngao cái chìm hèn ấy chân tới, tầm bây ở ban chân chia xa ra thiệt nè cái lụa, vừa anh nè đã tới cứ tha thơ ai biết sao quý cái bao nhiêu không ấy, cái na ớt tem đăng tay hướng kê cái vi cái tết nó còn tha anh em cứ tha plek phách ơi tục hướng tục cứ ắt nó khើញ ấy ấy đặng tại bài đặng tại nhâm phụ vị chất tới khើញ đai đom khើញ ta phiệp สบายจังนั้นนะการลงลอยเฮ้ยกะนาเฮ้ยជាពិសេសដែលគួរឲ្យខ្លាចមែនតើនឹងអាយើងអត់ដឹងឈឺចាប់ទៀតណាពីព្រោះអីវាទៅសណ្ដំអាខួរក្បាលយើងព្រោះខួរក្បាលយើងអ្នកប្រាប់ឲ្យដឹងថាតើគេក្តិចទៅឈឺព្រោះភ្លាមបើក៏មានខួរក្បាលអ្នកប្រកបប្រាប់មកយើងអត់ដឹងថាអានឹងដាច់ទៅចិញ្ចៀមនឹងឈឺអីអត់ដឹងទេតែដល់ខួរក្បាលយើងវាសណ្ដំវាសន្ទន់ទៅហើយនឹងណាអត់ដឹងឈឺចឹងបានស្រីខ្លះដែលគេមិនលូបនឹងអត់ទាន់ដឹងទេណាហើយយកគេទៅធ្វើបាប4 10នាក់ប្រហែលអ្នកអីចឹងអាពេលហ្នឹងសន្លប់អត់ដឹងខ្លួនទេព្រោះវានេះណាវាទៅជាមិនលូបសាកសពកណាវាអត់ដឹងតែដល់ទៅពេលដឹងខ្លួនឡើងនឹងព្រោះអត់ទាន់ដឹងថាឈឺចាប់ស្អីទេដល់តែពេលបាត់គេទុកចោលម្នាក់ឯងបានភ្ញាក់ឡើងនោះអត់ទាំងចាំទៀតមិនដឹងអ្នកណាជាអ្នកណាទេគឺថាគូក្បាលនោះវាវល់អញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងណាມັນវាខ្លាចគួរឲ្យខ្លាចណាគ្រោះថ្នាក់ណាហើយមិនមែននិយាយបំភ័យទេនិយាយនេះគឺនាំឲ្យយើងចេះយកមកគិតកុំឲ្យគិតងាយដូចថាឆាប់ទុកចិត្តគេពេកណាមនុស្សណាដែលយើងអត់ស្គាល់ឲ្យគេមកទទួលដូចអូព្រោះឡើយសុបាយទៅអញ្ចឹងនេះកុំចិត្តដើរសង្ស័យគេអីបើគ្នាយើងហើយជាពិសេសសត្វស្រីស្រីហើយយើងអត់ដែរហើយយើងចេះតែចង់ព្រោះយើងចង់ស្គាល់សុបាយថាទៅឲ្យស្គាល់មើលស្រុកគេយ៉ាងម៉េចម៉េចយើងត្រូវរកអ្នកនឹងគេធ្លាប់ដឹងកលក្ខលងអីយើងកុំទៅតឯងយើងត្រូវមានគ្នាគេថាដើរមាន3សដីមាន4ណាណាយើងទៅអ្នកណាដឹងគេធ្លាប់ដឹងគេមើលកន្លែងហ្នឹងគួរទៅតែកន្លែងហ្នឹងសត្វពួកអ្នកព្រោះគឺញៀនអីចឹងទៅម្ល៉េះហើយតែឃើញមុខជើងថ្មីទៅវាមកឆាឆៅហើយហើយយើងមិនដឹងទៅច្រានអីវាចេះសង្ងប់វាមិនថាវាមានចង់វាថាវាមានធ្វើអីមិនចឹងហើយតែយើងតែលងក្នុងល្បិចកលគេអានឹងយើងពិបាកកែតម្រាំរកខុសត្រូវឃើញយើងនឹងវាជួបផ្នែកផលវិបាកច្រើនណាស់ទៅហើយបាទឥឡូវអូខេឥឡូវយើងចូលទៅក្នុងការបាត់បង់វិញតើការប្រព្រឹត្តនៅគ្រឿងស្រវឹងនឹងវាបាត់បង់អ្វីខ្លះវាទីមួយយើងត្រូវបាត់បង់សុខភាពអញ្ចឹងហ៎បាត់បង់សុខភាពត្រឹមត្រូវហើយបាត់បង់សុខភាពហ្នឹងគឺថារឿងធំហើយព្រោះយើងអត់ស្រឡាញ់ខ្លួនយើងអត់ចេះគិតថែខ្លួនយើងហើយអាហ្នឹងដូចថាបើវាខូចហើយអ្នកណាមួយទៅដូរដូចផ្លាក់គ្រឿងប្លាស់ឡាននោះអមកថ្លើមយើងខូចខ្លាំងហើយយើងទៅដូរថ្លើមនៅណាថ្លើមទៅដូរសម័យឥឡូវគេមានមែនបើតោះយើងបន្តកតុយចាំគ្នានោះហើយតម្រាំបានដល់វេនយើងងាប់បាត់ហើយក៏មិនដឹងបាទទីមួយបាត់សុខភាពបាទទី2បាត់នៅសតិបញ្ញាសតិបញ្ញានឹងគឺថាដល់ពេលហ្នឹងវាចិត្តចាញ់ហើយយើងនិយាយទៅពីទៅពីទៅគេធុញណាយើងបាត់បង់មិត្តភ័ក្តិហ៎ពេលអ្នកខ្លះមិត្តមែមិត្តដែលគេល្អជាមួយយើងអ្នកដែលជុំវិញជាទីស្រឡាញ់គេចាប់ផ្ដើមពិបាកនឹងសន្តានាជាមួយយើងព្រោះយើងនិយាយឡើងយើងចាញ់តហឹង្សាឬក៏យើងនិយាយទៅពីរឿងក្អេងក្អាងយើងព្រើនេះថាវាអត់មានភាពជាម្ចាស់ការហ្នឹងក៏ម្ចាស់ការឬក៏វាអត់មានស្អីបាត់បង់ទំនុកចិត្ត
bắt băng tầm nục chất vì phố kia tha nếu nó mình chẳng thể bị đá mà vậy khi này đứa đạp này ban lỡ ớt thế vậy tập đây tập đa hai tăng anh đang dựng bắt băng một phép nó ngay dựng bắt băng cả chui tro trùng cả chui quan tro năng kháng anh á mình nuốt đây là ó một phép đây là ó cái nó chăm chui cả phía dương quan tro dương tai nó phê mỗi đây dựng thử ở cái ớt chất cái thái thôi nhé như phố dương đang bị chê cái rồi có thà anh mình chưa thế cũng chết cả mà tha sẽ anh chẳng tới cái thấy vậy chẳng ai lo ta ta bầm sẽ đắm như nè chụp tịch tất ba nó cũng chụp chờ anh nắng vẫn khọt vẫn khát mùi nè bật bong tụi nó chết đắm mùi cái hả bật bong kia thì vô à kia thì vô nắng biết tới bắt to khnien chẳng ai bị búa đập về đại kia lên tục chặt tới hỡi nọ đào hướng anh nó khơi phần này nó cứ tha khóa lối vậy búa thò mà đá nhưng từ sông kia ba nè à là bọn nó khai khai á mà cái sợ buôn phèm đà lá phật mà đón à na lỡ sơ pin đọc từ phèm đọc cái ná thọ từ khơi đăng tầm lai anh chăng vừa thọ châu từ chỉ mũi kê anh chăng tới được cho nên mà là nghe nâng á khăn ông mình nè bậc kê nè bậc cái phật á ai đo rồi á ai đo rồi à còn mà nghe cao với tao mà rồi chiêng ấy si son tam cả lai bậc cả lai na lỡ chăng tới cái do thay tới là bỏ đôi cái này sao nâng hay chăng hay bàn tha được cho nên bậc dương từ khăn ông mà tết pi đòn mà tì hò nát đấy con với ốc pi rồi bây giờ bữa prai dân rộ bàn tập ram rồi tì hò bàn đây ta khoa lôi băng phải tì hay miền lôi băng phải pleung miền lôi băng con thử băng phải sơn la thử tinh làm máu của bồn mộc à anh đang cạn mùa mai rồi bùa ai ta sờ bài phật mùi kê nổ hai cái mai ăn úp à hướng phật nâng chia của pi ni tiền cái tinh ao dân mà cái dân tinh ao kê mà cào được sáng dân mẹ chạy muối dân chạy pi à anh cái nông vong đi thao cũng coi ở cái tình ao dương á nên nó đi on á tình ở kia mình cái chết tới cái chai nó cứ thao ở thế đây nó thua lùng chỗ mùi côn phật à nó tới chỗ mùi kia phật nó cứ thao tới ở giang thu của mọi on á ở cái mưa mà thà ăn khoản ba cái nhé khóc ác lại nó mùi tia này đó tập về anh nó ngay định mình thầm tại dương sờ văng hái về khát bông khục sọp chứ khát tăng pi sóc cái phim khát tăng pi lôi cá khát tăng pi à cá tẹt đâu phồn cái lên sờ lăng và phồn cái lên tục chết cái thôn cái mua mai đó yu đó có đăng luôn đấy cái nón như cho chào cái vịt cho chào là hay tăng mà cho nhau miền thợ ấy khâu hay dễ thợ miền thợ ấy khâu hả mấy bây giờ còn phổ mơ khơi nhà đánh tổ bò nhớ dân khơi đặt tổ bò kế nè việc bị bà việc mình đại ở rừng cái khăn á trời mưa khơi phần mau bị dương đứng cái mình phồng từ tua thả năng chia ông bự bò dưỡng rồi cứ chia cùng học bò dưỡng bò dưỡng tục với du phê chứ lão dân vậy thả bạch bông kia thì vô bạch bông mật phe bạch bông ấy nó lão cho nó là cái nào mới tiết ta sẽ mặt lôi cạp và phun côn ấy nó đầy say ấy nó về cho nó ở cái này hay mới tiết đại dân bạch bông mới tiết đại dân ai cho đó bắt online sân như thế là bắt online. Anh đang cứ tha chui lấy bàn à? Anh đang chui lấy bàn. Chui lấy bàn đấy. Vì bộ ấy đi tha mà chân này nó anh đang rất là đôi khen này hay ở miền khóc khen này. Ai đang tập pe so văng tới bạn tới bị chỗ lạp lương có hòm tử. Rư còn nên đang tới của dương tới thợ ca lan thợ ca lại sân làm bậy bạc làn. Hãy ta đó là dương ở hà phoan đang tới bạn hô lương có hòm rư có say bạn lươn hô ấy chẳng tới. Kì mà đón pha ở lôi hai cái đọc phuẩn tập bậy đón từ ở lại sân nó cái chùa mà là hai thử về tình nia căn là mua mau thai em tiệt ra cả lại nó thử bờ phòng ở tè phường không bậy buồn cả lại chẳng mình tha dương do tục đã luôn dương chớ na dương thử kịch tham chăng anh tầm mà plet năng bàn tay bị ở tục dương rob về rồi lìa từ một rob mình ở phù một ca rừng ra để dương vậy hồ hải mà cứ chia sân tu này ca bảo vệ hoặc cầm nón, rồi cái hai thay dương bằng pin vía nữa, vía bằng pin dương vậy nha, mền dương tự bằng pin vía này, vía bằng pin dương à, cái hai anh đang khai hàng ở với chim miên, anh đang khai hàng miên pa nhà ha, về mình trầm tại khuôn ai thế, cứ thà đòi nơi chung mình khuôn, nè để chỉ ti sờ lạnh, chỉ ti sờ lạnh bằng quần mật nhiệt, anh đang yu yu tới khăm kê ở hiện tại chụp kê, bị pro ấy bảo ở ca nghe thơ nè, ở tè của lớn nó bị chụp bẹ tới lôi thử bằng thay tè nó bị bằng mặt toàn này chân tơ bộ phun cái chỗ chờ lấy thử lụa tè chạy cái này ở tè họ ấy khăm cái lên chỗ cái ấy, anh dương hay là nâng căn là thẹt tới cái phù đã hồi tới nè khá, ai nhặt luôn hột thở cái chuối cái miếng khang cong cái chuối,
អូខេឥឡូវយើងនិយាយអំពីបាត់ហ្នឹងវាត្រឹមត្រូវអស់ហើយយើងមើលទៅឃើញវាមានច្រើនណាស់ឥឡូវយើងនិយាយរឿងផ្លូវដោះស្រាយវិញវាបាត់ដោះស្រាយណាស់ខាងដំណោះស្រាយវិញដោះស្រាយហ្នឹងគឺថាត្រូវតែចាប់ផ្ដើមពីខ្លួនយើងហ្នឹងហើយទី 1 ចាប់ផ្ដើមខ្លួនឯងមុនជាងអ្នកណាទាំងអស់គឺខ្លួនយើងខ្លួនយើងទទួលថាខ្ញុំមានបញ្ហាឬស្រាបើយើងមិនទទួលស្គាល់ថាទេខ្ញុំឃើញបញ្ហាអីទេខ្ញុំគ្រាន់ផឹកលេងទីងទួចហ្នឹងប៉ុណ្ណឹងមកថាអីឲ្យខ្ញុំអាហ្នឹងដោះស្រាយអត់ចេញទេ តែបើយើងយល់ថាងក់បាយម៉ាយវាទៅចោលអត់ឃើញត្រឡប់មកវិញសោះពីខែហើយហ៎ហើយកូនអត់និយាយរត់ទៀតអាកន្លែងធ្វើការវាដេញអញចោលអីមិនចេះដូច្នេះបានន័យថាវាមានហេតុផលហើយត្រូវគិតឲ្យច្បាស់លាស់បើកភ្នែកឲ្យធំឡើងមើលរឿងបើមិនយើងមិនដោះទេអ្នកណាដោះឲ្យយើងដល់មែនតើអានឹងឲ្យដែលធ្លាក់ដល់ថ្នាក់អង្គុយតាមថ្នល់សុំទានគេនោះមិនចឹងពពោះទៅរកអ្នកណាក៏គេ ឡើងជួយអ្នកខ្លះហ្នឹងតលមែនតែនទៅអូគេទៅលួចរបស់គេឬក៏កកេចអីចឹងទៅគេមិនឲ្យចូលផ្ទះគេទៀតអានឹងហើយដែលយើងបថោកតម្លៃខ្លួនយើងនោះពេលគេឡើងទុកចិត្តហើយយើងតូចចិត្តមិនគឺខ្លួនយើងទេអ្នកធ្វើមិនមែនអ្នកណាធ្វើឯណាយើងទេទៅសុបាយនឹងអោកកសោបស្រាផឹកយកដល់គេធំខ្លាំងគេថាអូធំលន់ស្រាអរឲ្យមកក្បែរទេពីព្រោះអីខ្លាចមករឿងគេបើធ្លាប់លើកជេរប្រចោលគេពីមុនរឿងអីគេឲ្យមកនេះបានគេអត់ប្រកាសទេម្ល៉េះហ
នឹងទី1ខ្លួនយើងទី1ខ្លួនយើងបើយើងចង់ទៅរកអវត្តដូចថាឥឡូវបើយើងជឿធម៌ដែលគុណចេតមានពុទ្ធិកាបានផ្លូវតែបើដូចថាឯងឥឡូវដូចគុណអើយខ្ញុំកណាចង់ដូចថារកផ្លូវឲ្យច្រើនចឹងទៀតអេអញ្ចឹងអីកណាតាក់តងអាត្មាតាក់តងភីនីមើលក្រែងលោកដឹងកន្លែងណាស្អីស្អីអាហ្នឹងយើងចេះស្រាវជ្រាវចឹងទៅបង្ហាញផ្លូវឲ្យទៅអើរឿងមនុស្សគឺថាគេហៅមាត់ជាផ្លូវណាឲ្យតែយើងច្បាស់លាស់ក្នុងចិត្តថាយើងរកជំនួយអត់មានខ្វះកន្លែងទេនៅ Fairfield ហ្នឹងនៅ78 Fairfield ហ្នឹងគេមានកន្លែងមួយគេហៅ Jacaranda House ហ្នឹងតាំងពីពួកព្រើគ្រឿងញៀនតាំងពីពួកព្រើស្រាអីហ្នឹងគេមានកន្លែងគេទៅប៉ុន្តែអត់មានទៅដាក់ខ្ញុំចង់បានចេះខ្ញុំចង់បានចុះហ្នឹងណាតើតែយើងគឺថាយើងសុំចូលមិនមកគេសុកចិត្តឲ្យយើងចូលហ្នឹងត្រូវមានលក្ខខណ្ឌត្រឹមត្រូវណាហើយជួនកាលអ្នកខ្លះដល់ពេលដែលគេជួយទៅហ្នឹងគឺថាសមត្ថកិច្ចដែលគេចាប់អីអញ្ចឹងឡើងខូតហ្នឹងតឡាការគេសម្រាប់ថាអ្នកឯងត្រូវតែទៅកន្លែង detox គឺថាគេកាត់មកអញ្ចឹងណាយត្រូវ make appointment ទៅជួបពេទ្យហ្នឹងនៅកន្លែងហ្នឹងអីអញ្ចឹងទៅប្រកែកឡើងបានហើយត្រូវទៅជួបគេហៅសង្គមការី social worker ហ្នឹងគេអ្នកចាត់ចែងគេរៀបចំកម្មវិធីដើម្បីជំនួយយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចអីអញ្ចឹងទៅព្រោះមើលទៅធ្វើម្នាក់ឯងវាបង្កើតទេណាមិនហើយត្រូវការតែហ្នឹងគេថា you have to clean yourself អ្នកឯងត្រូវសម្អាតខ្លួនឯងវិញមិនសម្អាតគ្រាន់តែមុជទឹកទេសម្អាតតាំងពីសុខភាពសម្អាតតាំងពីចរិយាសម្អាតតាំងពីអំពើសពបែបយ៉ាងហ្នឹងហើយគេមានក្រុមគេគេហៅ men shed ដូចថានៅស្រុកនេះពួកប្រុសប្រុសហ្នឹងតែគេជួបជុំគ្នាគេជិះចិត្តផឹកបៀរគេធ្វើ barbecue ប៉ុនផឹកគេហ្នឹងផឹកគ្រាន់តែថាជានេះធម្មតាមកកំប៉ុងពីកំប៉ុងអត់ចោលទេព្រោះអាហ្នឹងជាជំនួយសុខភាពទៅវិញទេអ្នកណាដែលថានេះក៏ប៉ុន្តែកុំឲ្យព្រើហួសហើយពួកអនហ្នឹងសត្វតអ្នកដែលធ្លាប់មានបញ្ហាហ្នឹងគេមានពិសោធន៍ហ្នឹងគេមកជួយសង្គ្រោះអ្នកដែលសាក្រោយដូចថាពីមុនដែលគេធ្លាប់ទៅអាយុចាស់ទៅដូចខ្ញុំកណាអីចឹងឃើញទៅវាសំណោះសំណោកអាណិតគ្នាអីចឹងគេស្ម័គ្រចិត្តទៅណាស្ម័គ្រចិត្តទៅគេជួយហើយដល់ចឹងពួកហ្នឹងគេហៅ volunteer ហ្នឹងគឺថាយើងជាអ្នកស្ម័គ្រចិត្តទេគេអត់មានប្រាក់ខែទេគេមានជាក្រុមគេ 4-10 អ្នកអញ្ចឹងទៅហើយល្ងាចអញ្ចឹងដូចថាចេញពីធ្វើការអីមកគេជួបគ្នាប្រម៉ោងអីចឹងទៅពីម៉ោង7ដល់ម៉ោង8ទៅហើយតាំងគេនិយាយគេនិយាយអស់ពីធូធុំខ្ញុំកាលមុនធ្លាប់វាយប្រពន្ធអីឥឡូវគេចោះចោលខ្ញុំអស់ហើយខ្ញុំឥឡូវស្ងាត់តាមងតាមោចខ្ញុំត្រូវទៅនៅក្នុងកន្លែងជំរកដើម្បីគេជួយសង្គ្រោះប៉ុន្តែបានកន្លែងហ្នឹងហើយដើម្បីធ្វើឲ្យខ្ញុំមានសង្ឃឹមឡើងវិញខ្ញុំរហូតទៅចង់កសម្លាប់ខ្លួនអាហ្នឹងគេនិយាយអញ្ចឹងណា
ពីបើទឹកចិត្តគេប្រាប់ហោះមួយទៀតថាលឺរឿងហ្នឹងអូខ្ញុំពីដើមកូនអ្នកមានណាប៉ុន្តែដល់ខ្ញុំព្រមស្ដាប់ម៉ែអើខ្ញុំគាត់កាត់កាល់លែងឲ្យថតសម្បត្តិគេអកអីគាត់ដេញខ្ញុំចេញពីផ្ទះអីចឹងទៅអាហ្នឹងវាមានរឿងផ្លែកៗគ្នាអញ្ចឹងទៅហើយគេហ៊ានពីគ្នាទៅវិញទៅមកអាហ្នឹងរបៀបពួកគេដែលគេជួបគ្នាអីហ្នឹងណា វាខុសពីនៅស្រុកយើងខ្ញុំកណាក៏មិនដឹងថាតើនៅខាងស្រុកយើងស្រុកខ្មែរហ្នឹងគេមានកម្មវិធីខ្ញុំជឿថាខាង NGO ហ្នឹងក៏គេមានប៉ុន្មានមានច្រើនទេហើយអាគ្រឿងញៀនប្រើប្រាស់ហ្នឹងក៏ខុសគ្នាទៅតាមទីកន្លែងទៀតអត់ដូចគ្នាទេស្រានៅស្រុកនេះគឺថាតិចណាស់លើកលែងតែយើងទៅយកស្រាដែលយើងអត់ដឹងគេបិទនៅណាបើយើងទៅតាមក្លឹបតាមផាប់អីស្រាគេល្អល្អហើយណាប៉ុន្តែ យើងដូចថាដូចឧទាហរណ៍ថាអាគ្រឿងញៀនមិនរឿងស្រាដូចពួកអ្នកខ្លះគេហាត់ចោះកៅហាត់អីណែសាំងអីអញ្ចឹងណាក្នុងស្រុកនេះវាសបោសទូធានោះម្ល៉េះហើយវាអត់ទៅប្រើរឿងកៅរឿងសាំងអីនោះទេវាមានពួកដូចជនជាតិដើមពួកអបិជនីនឹងនៅខេត្តឆ្ងាយឆ្ងាយដែលគ្នានៅដាច់ស្រយ៉ាពីគេនោះវាជិតទៅហាត់សាំងណាហ្នឹងវានញៀនរឿងហាត់សាំងហ្នឹង ไอ้ស្រុកខ្មែរយើងមានកៅគេហាត់កៅហាត់កៅពួកពួកអីគ្នាទៅតាមអាដេញធនធានឯគ្នាអាចប្រភេទបាននោះណាហើយអាលបោះប្រើប្រាក់ដេញគេយកមកផ្សព្វផ្សាយនោះវាទៅតាមទីកន្លែងដែលមនុស្សអានេះទៅតាមម៉ួយអញ្ចឹងណាដែលកូនកន្លែងយកលបោះទៅលក់អង្គបើយកអាថ្លៃពេកគ្នាគ្មានលុយទិញថ្មីអីបើនិយាយពីដូចហ្នឹងបងដឹកទៅទៅលើអាសង្គមខ្មែរយើងហ្នឹងគេថាឡោននឹងវាមាន រៀលដាលរហូតប្រើគ្រឿងញៀនរហូតដល់ការខាងដែនដីជនបទណាគណាលោកធនធ្ងន់ធ្ងរមែនទែនខ្ញុំធ្ងន់ណាគណាមើលគណាឃើញដែរតើគណាមើលតាមវិទ្យាព័ត៌មានសង្គមអីហ្នឹងគឺថាកម្លាំងដែលគុណប្រៀបធៀបមើលកម្លាំងប្រស្រុកគេគេមានកម្មវិធីច្រើនណាស់ក្នុងការជួយមនុស្សនៅគង់មានមនុស្សនឹងអង្គុយសំទៀន ក្រាន់ថាវាមិនច្រើនណាប៉ុន្តែអាមនុស្សនោះវាខូចទៀតមិនមែនថានេះទេគឺថាគាត់អបសុកគាត់មិនព្រមចង់ទៅអាកន្លែងគេនោះព្រោះគេមានវិន័យមានអីច្រើនហ្នឹងម្ល៉េះហើយគាត់មិនចង់ឲ្យអ្នកណាទួតទេគាត់ទេគាត់សុកចិត្តទៅអង្គុយនឹងចឹងទៅប៉ុន្តែតិចណាក្នុងមួយសង្កាត់ហ្នឹងឃើញមួយពីរហើយគណៈយូរយូរទៅគេស្គាល់ប៉លិសឡើងចង់ចាប់លៀបដូចអាណិតណាវាញ័រដៃញ័រជើងអីចឹងទៅហើយដល់ពេល ដេកស្វឹងខ្លាំងអីចឹងទៅយើងហៅខាងសំបីតអំឡងនឹងក៏គេអត់ចង់ដឹកដែរព្រោះវាក៏ខិច្ចពេកណាដាក់ចូលមុននឹងលើកដាក់ឡើងនឹងតទៅគេលៀងគេដោះឲ្យគេយកទឹកមកទៅដាក់ចូលទៅកន្លែងប៉ុស្តិ៍ប៉លីសគណាឃើញគ្រប់សពស្អីក៏ឃើញដែរវិញវាដល់មែនតើអានឹងយើងជាមនុស្សសធម៌ទៅវិញទៅណាបាទហើយទីបំផុតក៏ស្លាប់ទៅពីព្រោះអីរស់នៅក៏វាអត់មានន័យអីដែរព្រោះវាខូចអស់ហើយ រាងកាយនឹងថាមានតែរូបអញ្ចឹងអង្គុយឲ្យបានឃើញថាជាមនុស្សប៉ុន្តែវាមនុស្សគ្មានមានតែសម្បកអត់ឯងគុនវាអត់មានខ្លឹមសារអីសោះទៅណាខ្លួននឹងញ័រតត្យតត្រើតចង់និយាយហ่าអាថ្មិញនឹងជ្រុះអស់ទៅអាចជប់ងាយចង់និយាយរកគេហ្នឹងអត់ឃើញពួកគូក្បាលយើងនឹងវាឡើងភ្លីភ្លើអស់ទៅណាវាធ្វើឲ្យឡើងឡប់អស់ទៅណាអាស្រានឹងសាហាវបើយើងផឹកយូអត់បានទេ សហមែនទែនណាសហហើយដល់ពេលឃើញស្រុកខ្មែរមកឃើញថារហូតដល់ផ្លិចម៉ែផ្លិចអូលឹងវៃបដាយឪពុកហើយរឿងមួយទៀតណាស្រាហើយទៅផឹកស្រាហើយទៅប្រើគ្រឿងញៀនអានឹងគឺខ្លាំងមែនទែនជួយអត់បានហ្មងពីពួកអាពីនឹងវាទៅនឹងគឺថាវាពំផ្លាញក្នុងយើងនឹងវាចំបោកដូចយើងភ្ជុះសង្គ្រាអញ្ចឹងណាពីពួកអីអាញៀនអាគ្រឿងញៀនទល់នឹងគ្រឿងញៀនណា វិសវងសវងពីបីបែបហ្មងសវងមួយឯងអធិហោដូចថាអ្នកខ្លះអញ្ចឹងផឹកស្រាណាហើយគេជួបជុំគ្នាទៅគេទៅជក់កឆាបាទញ៉េអានឹងអ្នកខ្លះជំនឿថាកឆាមអីគេព្រោះអានឹងវាគ្រឿងជាធម្មជាតិគេដាំណាបាទតែកាលណាយើងផឹកយូរប្រើយូរក៏មិនមែនមិនអីដែរអានឹងវាធ្វើឲ្យខូចខួរក្បាលធ្វើឲ្យខូចប្រដាប់បន្តពូជដោយ ថាបើយើងនៅក្មេងណាហើយយើងទម្លាប់ចង់ចិត្តយកឆ្ងាញ់ទៅលើគ្រឿងស្រវឹងអស់ហ្នឹងយើងខូចអនាគតហើយយើងមិនបានរៀបចំខ្លួនពួកខំប្រឹងរហូតលុយយ៉ាងណាក៏ដោយយើងយកលុយទៅចាយលើអារបស់ហ្នឹងដូចយើងជក់បរិយចឹងចឹងបានគេចាប់ប្រហាត់ថាកុំឲ្យយើងជក់ហ្នឹងណាបរិយហ្នឹងក៏វានញៀនចឹងដែរបាទ
hay lâu dân bởi đầm bay đọc sài ban kỳ vượt cất ban bởi xá trâu đọc sài trang cả ta này trâu trà nát đại con chắc làm tầm bông nâng cứ tha dân thử từ tô khôn thay dân miên bánh ha hột hò kê chùi kê mặt ai hột mỏ dân nghe dân thử hột hò kê à nâng tim mũi nước bê đại dân hột hò kê hai cà na kê ao dân thua ấy dân dâu mà kịch cu hai tay dân hử phơi nát đại dân từ tô phụ kê ắt bạc hầm dân nghe na quý sân ao dân xin nhé na thay dân từ tô phổm thơ phụ kê nà bạc hầm dân tê hai đập bê dân từ tô thơ hai dân thử thơ tam kê bạc quạ bê nâng chuông ca kê ao từ bê chân tê từ bê kê ao thơ say khla hai dân thử phận màu hồ mà hộp y tôi thà cùng ao dương tư đăng tập bị tinh nhà mà hộp xẹp xẹp rồi cho nè khá hát tờ lược cài thông xong hẻm em mà nhắm mà ai là bỏ y chân chân á này con á à lấy bắt tha dương ở tiêu hò thế nà cả nà khơi anh tha công khám ác công yên mình nuôi dương ở miền nà thơ thơ tương ơ hạ khó tương ơ mà xa mạ chất tư tư cả là anh hoạt thoa anh công lột tư xong tư ai lột chuối nà tư tớ dân bà tham miền ca thơ dân thơ ca tử tại bỏ thơ cá dân mau tớ thơ sma chất chuối xong chuối riệp trong cái ca lột tớ ăn là có bạn nói mà hộp từ tua tiến kinh trăm muối có mà nếp bằng khoản tha dân thử che kết cua phù tim muối thử đầm bay ban sau có phép mà vẫn tòa dân hộp hay nâng dân đây để ban trầm trời được chứ ban đây tha ở dân ban nhàng hỏi nắp pram tớ bổ muối mau mà ban để lụa rụt bùa miền cả lại dân mẹ để tạm thân nó mình đi tam cái lạnh chậm bớt, nhưng mình nơi khổm spin nè, nhưng thời cái lạnh hay lục mình cầm nan như thế trầm tầm mà trúng lục đã phui ao tiền nó, vì cho nên nhưng còn khai ăn cái mau mưa nghe nhưng kết chẳng chặt thật thơm bớt nhưng cay luôn nhưng thật thẹt luôn ở pot bị trù trừ nằng, lục trù mà ngất nằng. Sầm khán nhưng vô prom nông ca là bằng. Tụt tua nơi chùm nuôi, chùm nuôi hay cái mình men chùm nuôi ăn nó cái mình đã trường tiền ao dương tê. Chúng nuôi ở nâng cả nạc cái ai ấy mua dương từ tuôn tờ. Vì bố ấy, bà dương mình từ tuôn dương rơ ăn thầy, tòa tành chết tòa anh chó. Mình nạc cái mình à tam chất dương chân, nó bị ọt thế tòa dương đà ra ai tua con ấy thông thông. Mà nó dương mình lùi chân, nhưng thưa tam bờ chất dương nè. Tại bà dương bị bắt bong hay chỉ bị xe đưa dương khóa trọng xong bắt khóa khát ấy. À rừng chân chân, khóa ấy con kia nạc mình nơi sọc nín, cả nạc cái vô con kia tới cái đặt. Chào và hai bộ mũi khai cái bị chun tờ mấy cái mình cả lại anh kê chắc đấy con đôi ô tài chứ ná cả lại anh kê nâng cứ tha ôi việc thơ tục khăn chẳng tới cái đặt miền miệt cái thông thông đầm bay chăm tục chẳng tới cái tục tỏ ở mầm nai cái uột phong với xây xây chê bị chào kê tâm phần thuê chả nhận hồi gì từ ở chẳng tới đọc ngày hay cái ao thân nằm chẳng tới ở bị uột ở hay chẳng tới và sao hay phật bị nâng tới cái ao gì ao xìa lo để bàn à nâng cái nẹt miền nè hay cái ao hạt pram qua cái này dân hạt pram chân như hay dân nhâm ban dân kê ban hay à nâng ban này thay sọc thiệp dân chẹp đào là ông tỉnh tới chạy hay tham nâng ban bị chui tại bây giờ ắt để dân ắt xì nâng tham có chui bàn đây chắc mình thay nẹt đình kê miền lôi cạ kê mình bờ rầm nâng cái bị chun tới cả lại anh chăng xem cái nẹt miền cả lại anh kê phần là quản tha khăn ông mình nẹt cái vô được tham mà tịch bảy mơn, phẻ mơn hay chẳng tới mình tháo cái đó thì còn đá này phải nè và nằm à hướng bên miền ta tam chưa sọc cái chai lối vận tại bởi dương ta tam sao mà ta biết để dương ăn miến á hay dương chỉ không ai vậy phía sau đội kia còn khai on từ hồ lục từ hồ làm dương hay lục tẹt tông hồ nẹt thực ca nẹt na che vậy không ai đôi khi còn na mình tha ôi đồng ta chẳng hay ở một chỗ không nhung na ăn chẳng chẳng tê còn tha át mà phía xa tới dương bằng hàng phải rồi tới khang pet ni từ chuột nẹt ni bên năng cái hồ nẹt bọ phải ao bọ trẻ ăn lê dương từ chuột tới thương phải mình đọc tờ dương ai hô hai chẳng ngắn na ok anh chẳng sợ rộp mau vinh rương đại dân xếp nó có một bì khuôn dương hay là dương tại trâu lẹ bóng có một bì khuôn dương vậy cứ chắp bà đám bì khuôn dương bà dương bà đào khuôn thả nâng bì chân ngắn như rưu cơ kê bà chú kê thả hơi phận tích tơ vì mình ấy tê mà phát mà ngay nâng ạ đây men sai cần sai tê tiết phạc tiết ạ đây tê phạc dù dù tơ vì dương tơ chỉ nhiên này năng chẳng à cường sầu vắng năng năng cường nhiên ăn miên bạc can tha pro tha sậy thế này tê đại quân ắt tê ao tê chiêm mình nu còn tha bà san chiêm nè năng lực cái na thoại anh cùng tu tu bồng tha bà miết tối chập sầu vắng bà nè khác cái miết thôm anh chẳng tới cái đặt bày cao dương đặt tầm ban mà cao với dương sầu vắng này
តែបើសិនជាគេហួចកម្រិតស្រានៅណេះបើយើងទៅមិនចេះបើកឡានពាក់ផ្លាកភីណាឲ្យតែមានជាតិស្រាហ្នឹងគេដកឡាយសិនយើងបដោយគេអត់មានចំនួននេះទេបើយើងទៅមិនចេះបើកឡានទៅអាភីក្រហមហ្នឹងអាហ្នឹងបានន័យថាអាភីក្រហមហ្នឹងគេដកព្រោះអាភីក្រហមហ្នឹងគឺថាទៅប្រឡងជាប់ហើយគេឲ្យពាក់ភីក្រហមហើយរហូតបានមួយឆ្នាំបានឡើងដល់ភី3តងអាពី3តងហ្នឹង2ឆ្នាំទៀតបានដោះភីចេញអើណាហើយអាពួកភីហ្នឹងប៉ូលីសចុះចាត់ហ្នឹងណាប៉ូលីសឆ្លាញ់ណាឲ្យឃើញសញ្ញាភីហ្នឹងពួកគេតាមមើលរហូតពួកគេដឹងថាអាហ្នឹងគេហៅថា provisional អាហ្នឹងម៉ួយគេម៉ួយគេហើយអាហ្នឹងត្រូវដឹងខ្លួនព្រោះថាផ្នែកគេវិញឲ្យតែឃើញភីគេដឹងថាអូអានេះកណាម្សិលមិញគេនៅកន្លែងសាលារៀនហ្នឹងណាខ្ញុំកណាផ្ញើទៅប្រកេនដែរតើទៅប្រែថ្ងៃមិញហ្នឹងគេឲ្យបើក40បើកដល់103ម៉ែ103ក្នុង1ម៉ោងដូច្នេះបានន័យថាលើស45គីឡូម៉ែត្រក្នុង1ម៉ោងមិនមែនត្រឹមលើស45ទេលើដល់780គីឡូក៏ប៉ុន្តែគេអនុន័យថាក្នុងច្បាប់គេគេថាលើពី10លើពី20លើពី3អស់ទៅត្រឹម45ហើយគេអត់និយាយដល់50 60អីគេអត់និយាយទៀតទេតែលើពី45ស្អាតធ្ងន់ហើយហុយគេដកភ្លាមនឹងឯងហើយគេដកផ្លាក់លេខឡាននឹងទៀតគេហូតយកអាផ្លាក់លេខឡានហ្នឹងគេអត់យកឡានគេយកតែផ្លាក់ហ្នឹងហូចគេណាតែអត់ផ្លាក់លេខឡានបើក៏មិនឡានហ្នឹងហើយយើងមានឡានហ្នឹងក៏ដល់ក៏បើមិនបានព្រោះយើងអត់មាន license ហើយដល់យើងមានឈ្មោះអញ្ចឹងលើកក្រោយហ្នឹងអូយអត់ចាំតែកណាយើងធ្លាប់មានរឿងគេអាសាតាមមើលយើងហើយព្រោះទៅឃើញគេស្គាល់អូខេឥឡូវគ្រប់ម៉ោងហើយបើតានៃទីចុងក្រោយចង់សុំឲ្យអ្នកស្រីធ្វើកិច្ចអន្តរាគមយ៉ាងណាដើម្បីបញ្ជាក់ថាក្នុងរដូវបុណ្យគ្រីស្មាស់ហ្នឹងតើយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីថែរក្សាក្លៀត license យ៉ាងបានល្អតើត្រូវធ្វើអ្វីខ្លះទី1គឺឲ្យកុំឲ្យភ្លើតភ្លើនរឿងហ្នឹងធំហើយនឹកឃើញពុទ្ធដីកាដីគុណបើអ្នកធ្លាប់ទៅវត្តធ្លាប់ឮដីគុណទេហ្នឹងគឺថាឲ្យយើងរក្សាតម្លៃប្រកាន់សិលធម៌យើងទៅជាប់សារប្រាំយើងឲ្យជាប់ហើយកុំឲ្យភ្លេចខ្លួនកុំឲ្យភ្លើតភ្លើនពីព្រោះតែយើងបានសុបាយហើយយើងភ្លេចហើយហើយដូច្នេះយើងឆាប់ភ្ញាក់អារម្មណ៍មកវិញហើយបើថាដូចកណាទូលដំបងថាយើងរកគ្នាទៅបើអ្នកខ្លះគេអត់ចុចចិត្តផឹកតាមអីចាំអញបើកឡានឲ្យយើងគេហៅ designate driver ហ្នឹងបានន័យថាយើងចាត់ឲ្យអ្នកណាម្នាក់តាំងអ្នកហ្នឹងជាអ្នកបើកឲ្យឡានឲ្យយើងឬក៏ប្រមូលគ្នាដែរជាក់គ្នា20ដុល្លារម្នាក់ជិះតាក់ស៊ីមកផ្ទះវិញឬក៏នៅពេលផ្ទះអ្នកណាទៅយើងរៀបផែនការហើយទៅឬក៏ទេហៅប្រពន្ធកូនឲ្យមកដឹកទៅទេជួយបើយើងម៉ោង3ភ្លឺអាណាងើបគេទៅដឹកយើងហ្នឹងហើយមានណាគេមកដឹកយើងអញ្ចឹងយើងជាអូបឺរហ៎កុំមកសេះមកសាមយើងទៅមិត្តភ័ក្តិណានៅក្បែរហ្នឹងទៅផ្ទះគេទៅមកគេទទួលយើងត្រូវរៀបជើងការមុនហើយកុំនិយាយថាអូមិនបានគិតបើយើងផងថាឥឡូវយើងទៅស៊ីធីអូផាធីធំហ៎កន្លែងគេស្អាតមិនដែលទៅទេកន្លែងធ្វើការហ្នឹងគេប៉ាវអីចឹងណាតើតើគេមិនខ្វាត់ទេប៉ុនយើងប្រគោះគ្នាមិត្តភក្តិ3 4អ្នកគ្នាយើងនឹងទៅពីម្ដុំយើងទៅនេះមើលអញទៅរបៀបម៉េចអាមិនចឹងជ្រាក់លុយគ្នាម្នាក់50ទៅអា hotel room ណាមួយដេកមួយយប់ទៅចាំស្អែកមានកន្លែងចាំតែភ្លើងឡប់មកវិញអាហ្នឹងយើងទៅវិធីដោះស្រាយយើងអូពីព្រោះយើងចង់សុបាយយើងទៅរកវិធីដោះស្រាយការពារខ្លួនហើយកុំនិយាយអីមកពីខ្ញុំអត់ដឹងអីប៉ូលីសអត់សុខអត់ស្ដាប់ទេណារឿងចឹងចឹងគេសន្មតឲ្យយើងដឹងហើយបើយើងចេះសុបាយយើងចេះគិតអាហ្នឹងហើយអូខេណ៎ហើយចាំក្រោយក៏សូមអញ្ជើញប្រិយមិត្តទាំងអស់ហ្នឹងចេះគិតគូខ្លួនឯងចេះថែរក្សាសុខភាពទទួលខុសត្រូវតែគាត់ទទួលខុសហ្នឹងហើយទទួលខុសត្រូវដោយខ្លួនឯងកម្មវិធីរបស់យើងហ្នឹងមិនមែនមានន័យថានិយាយបន្ទោសបង្អាបទេចង់ជួយយើងរំលឹកជួយណាជួយបង្ហាញពីព្រោះបញ្ញាអារម្មណ៍ក្នុងរដូវបុណ្យគ្រីស្មាស់ហ្នឹងម្នាក់គឺថាចង់តែសុបាយទេប៉ុន្តែសុបាយបាយខ្លួនអត់អីទេហើយយើងចាស់ហ្នឹងក៏ដែរអីមិនបាច់និយាយខ្ញុំមិនខ្វល់ចុះយើងមានកូនយើងមានចៅយើងក្រើនជួយនិយាយបញ្យលកូនចៅយើងណែអញអ្នកណាទៅទទួលអញ្ចឹងអីអញជិះតាតេះភ្លើងមកអញចាំទៅយកនៅ station អាហ្នឹងយើងជួយគិតគូគ្នាជួយគិតគ្នាអូខេណាអូខេអរគុណអញ្ចឹងអរគុណអរគុណច្រើនអរអ្នកស្រីដែលបានចូលរួមក្នុងពិធីការនាទីសំជួយឲ្យសុបាយទាំងអស់គ្នាហើយកុំឲ្យមានទុកនឹង
sầm khan cứ chạy đo sải quần ai mờ mục mờ cào hay là xa lại sân là chọp cầm oi oi lại sân nương ai na sầm chun po năng đợt Christmas năng chun po oi bây giờ mất miên sau cặp hiệp là o chia viên pot nơ cua thân nã on drive sinh sinh chụp đàn năng pot đập po từng lái buôn bạc ca na giờ na bản đồ xịt đầy thân nã sôm phai bông cung lia sôm chụp đàn po lia bye bye.